Allah heɓa himɓe mana ɗum, heɓa himɓe yi'a, heɓa himɓe nana. Ɗo ɗo, waato ɗum geddal manngal, haa ɓe mbi ɗum keeferaaku ma nde woore. To, wonde bo to yotti keeferaaku ka yotti keerol, gaɗa man wala. Yo kadi nden bo kanjum man ɗo, ɗo naata nder diina meɗen bo. Waɗa hunde ngam himɓe yi'a ɗo, ɗo naata haa nder diina. Ko naatay nder diina, hunde duniya non non a waɗi ngam himɓe yi'a ma, a yi ɗum masiibo manga sakko ma fayta war nasta haa diina fu. Yo kadi kanjum defte wolwi haala man jur. To kadi minon waajooɓe bo min ɗo tokkita dow deydey ko Allah wi haa dow maajum be Nulaaɗo Allah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o wi, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo ɗo, o ɗo yaafa. Jotta ɗo o yaghfiru, la yaghfiru an yushraka bihi. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo ɗo o yaafataako to o hawtanaama sam. To o hawtanaama haa baawɗe maako, huunde laatinde baawɗe man, sey haa Allah nden a hoosa Allah go a hawta ɗum be goɗɗum feere, Allah wi yaafata. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, o ɗo yaafa ko luuti bolwaaɗum ɗo ka, liman yasha'u ɗo man bo, mo muuyi yaafugo dey. Na moye fu fakat o yaafan ɗum. To a hawtani Allah, Allah yaafata. Amma geddal ko luuti hawtango Allah, o ɗo yaafa mo muuyi yaafugo. Ɗo bo to fottani mo o yaafa. To fottanaay mo o njangita. Law ɓaawo ɗon o yaafa. To kadi en hakkilan kuugal kuuwangal na ngam Allah, ngam gite yimɓe yi'a mo, ko bo ngam ɓe nana habaru maako, ko bo ngam ɓe mana mo. To kanjum o huwani ɗum kam, waato kuugal may warti ɗum yangada sooka dow ɓii Aadama. To, e non non, haa ɗon man ɗo, wa qala ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o wi, innahu, ko woni o fii man yushrik billahi, ko moye hawtani Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, Jawmiraawo harmini aljanna dow maako. Hawtango Allah ɗo ɗum ɗuɗɗum haa nder men enen juulooɓe ma dey. Accu ka heeferɓe wi'ooɓe Allah gootel ka waɗata. Allah kam jur. To, nder men enen juulooɓe wi'ooɓe la ilaha illallahu, walaa deweteeɗo feere sey Allah. To, a tawa o wi'a walaa deweteeɗo sey Allah, o yaha hoosa kuugal ngal walaa mo waawi ɗum sey Allah, waato o hokkita tagdi Allah, o wi'a kanjum, kayum fuu huwan ɗum. A hawtani Allah tan, kuuɗe goɗɗe ɗo hertaaɗe sey Allah man tan. Nden a hoosi kuugal go, a hokkiti goɗɗum feere ko luuti Allah. Ɗo woni a hawtani mo. Kadi mo hawtani mo, wa ma'wahu naaru, mooɓorde maako latti yiite. Wa ma lizzalimina min ansari. Waato heeferɓe ko bo tooñooɓe, ɓe walaa balloowo yande Allah nangata ɓe. Ɗo a Suratul Ma'ida. Ɓe walaa balloowo yande Allah nangata tooñoowo. To, e noy hawtango Jawmiraawo haa nder men enen juulooɓe? Ɗo nuɗɗini Allah, ɗo nuɗɗini annabiijo Allah, amma ɗo hawtana Allah bo, ɗo waɗana Allah nawliraawo. Sey en annda ɗum boɗɗum, ɗum ɗo vaagi nder men. Masalan, a tefi debbo, ko bo a tefi kuugal haa a naata. Sey goɗɗo dilli kali. Way noon, mi nani way noon, e tefi ɓinngel haa mon, o kayto. On anndaa mo tema, kadi nden ndikka to ƴami on laɓɓini, ndaa ko o watta, ndaa ko o watta, ndaa yaakeeji, ay, o kam, kay, o kam. Ayye, o to, min paasiti. Mi yetti ma an bo. Law an go a nana habaru may. Oɗo ɗon yehi kali. To, an go to imaanu wala, faamu no a hawtinirta Allah. Sey a nana goɗɗo go ɗon wi'a, min ka anndaa ko mi yamani wayne. Way noon yehi haɗi, yehi kali sam haɗi ɓe hokkugo am ɓinngel debbo. Ɗo yiɗi yam, mi ɗo yiɗi ɗum, way noon yehi kali. Mi anndaa ko mi yamani mo. Way noon haɗi yam. Hey, ngaamu ɗum mo anndaa Allah. Allah hokka ma wayne haɗa. Ɗo ni a hawtani Allah. Nda a ɗo juula, a ɗo suuma, a hawtani Allah be konngol ngol. Waato Allah ka hokki, wayne on haɗi. Jotta ka sey wayne waawan haɗugo dokkal Allah? Allah wi'a waɗan, sey wayne wi'a waɗata, sina a annda Allah. Ha? A'a, to o haɗi ɗo, Allah on arti haɗi. Nden kam ka o latti o sababu. To a sinkan haala man ɗo, a wi'a, "Mi tefi ɓinngel debbo. Amma nde Allah hoddiray ɗum geɗal am, sey Allah waɗi wayne on daliila haɗugo am. Allah on waɗi o laata daliila haɗugo am." Na ni a wi'rata, amma wayne on haɗi yam. A hawtani Allah. Wala kaɗoowo sey Allah. Wala dokkoowo sey Allah. E non non bo, to a tefi huunde, ko kuugal, ko debbo, ko ɗume ni an ka ko a marta haaje heɓugo. Law goɗɗo yehi walliti, tiɗɗini haala man, kay o ka goɗɗo gelen. O kam, fakat o ka kanko latti dokketeeɗo sam. Ba wayne to kaka kam kadi moye hokkete? O mani, o mani, ɓe gasnani ma, ɓe hokki ma. Haa ɗo go fuu, waato to goɗɗo hakkilay o hawtanan Allah. O waɗan sirku man, keeferaaku ɗo. O waɗan ɗum. Noy, sina wayne no da mi heɓata no kaza ɗo. Wayne on darani am heɓi. Haala Allah ka majji. Jotta ka o wurtini Allah ka, to wala dokkoowo sey Allah, a wi kanko on hokki ma. A hoosi mo a hawti be kuugal Allah, ɗo sey Allah man. Kanko on dokkoowo, kanko on kaɗoowo, nden o ɗo waɗa sababuuji ka, o ɗo waɗa daliilaaji kadi. E ngam daliila go waɗa a yoofa innde Allah na? Nde Allah hoddiri mi heɓan ni, wayne on Allah waɗi haa daliila mi heɓi. Allah waɗi wayne on walliti am. Allah waɗi dey ni a wi. Ɗo ka jam. To non non bo, ko nyaw nanga ma. Andi a yaha docteur waɗa visite, ɓe heɓta nyaw. Ɓe wadda lekki. To ɓe seekanto lekki non non, a moɗa, a nyamɗita kolon. Kay, lallay. Sina wayne no kam nyawu ngu mbara kam no. Kay, amma docteur jo o woodi anndal. Sina wayne, sina docteur wayne. Min kam haala am timmi no ay. Ey an. Docteur wayne. Waato kam fof haɗi ma maayugo, an ka balɗe jinni no. Balɗe jinni a maayan no, docteur wayne haɗi ma maayugo. Wala yeeɗitinoowo sey Allah. A hoosi docteur wayne, a hawri ɗum haa kuugal Allah. Kuugal laatingal sey Allah tan, a hoosi docteur go a hawti ɗum. A'a, nde Allah hoddiray mi maayan. Allah on jawmo nyaw, Allah on jawmo nyawndiigu. Allah waɗi wayne on, a jotta ɗo nyawndata mi. Nde Allah waɗi balɗe ɗon yeeso, nde Allah waɗi nyaw may torrata kam, ɓura sembe. Mi yetti Allah, mi yetti docteur jo ɗo. Nani on, sina non ni a keefeero to a wi, sina docteur wayne mi maayano. A hefniti tan sey a naata Islaama fahimta dey. Aha. A hawri docteur be ko docteur fotay. Docteur duniya pat hawra fotay on a hoosi kuugal may a waatani ɗum. Haala man ɓe ɗo riiwa ka haa defte kam. Haa ɓe yecci ɓe tombi haa dow laɓi dey. Wallahi, ɓe riiwa haala ɗo, haala hawtango Allah ɗo. Haa ɓe hawri haala may be laɓi belki. Fas, amma lallay laɓi ki weli. Ha? Laɓi on ta'ina ko bawɗe Allah? Laɓi ki weli. No waɗi nde Allah sali laɓi may hirsa daande Annabi Ismaila, yigga, yigga, naatata, yigga, yigga, naatata. O waɗi ni haa hayre ta'i ɗiɗi. O wi kadi, "Hey an laɓi, a ta'a hayre la sala ta'ugo kusel goɗɗo." Sey laɓi go sey ki volwani mo tan. Allah hokki ki bawɗe volwugo. Ki wi kadi, an a wi mi ta'a, Allah bo wi ta mi ta'a. Konngol may mi jaɓata Annabi Ibrahima. Ehe. Laɓi go jaabi mo. An a wi sey mi ta'a daande ɓiya, Allah bo wi ta mi ta'a. No mi ta'irta? A annda kadi be bawɗe Allah on, a jotta ɗo, laɓi ɗo ta'a. To a yetti laɓi non non, ko bo kilaje tappi laɓi ni a hawtani Allah. Ya? To. Non non to laatake a nyaami a haari. Kay, lallay nyamdu ndu fottani am, nyaari, mbeli Allah nyamdu ndu. Nyamdu on harni ma na ko Allah? To Allah wi ta a haara ɗo a nyaama haa ko longere wane naati, hebbini ndem a fotay ɓeddugo ko longere, wallahi veelo jooɗi jonde mum dey. Nyawu ma irin man fu na ɗon nyawu muuɗawu ɓe wiyata ɗo. Ɗon muuɗa on, insha Allahu, haa warta huunde naatata weelo ka o jooɗi joonde mum. Non non to a yari ndiyam, gaɗa, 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 a ɗonɗiti. Yettu Allah taw. Kay, amma ndiyam ɗam feewi, weli Allah. A yettu Allah. Kanko welni ɗam, kanko hokki ma ɗam, kanko ɗonɗitini ma be maajam. Kanko on ɗonɗitiri ma be maajam, dey na kanjam tan. To, sakko ma woy a ɓilli layaaru, a yehi haa babal contrôle, a saali jam. Kay, sina layaaru ndu kam, mi anndaa no mi waɗanno be ɓeeɗo ɗo. Goonga. Lallay layaaru ndu. Yaake a ɓilay ndu, moy on ɗo reeni ma haa heɓi a ɓili ndu ɗo? Law to ndu, a yejjiti ndu haa suudu, ko bo ndu ta'i ndu nyami. Jooni kam mo a luttidi kadi. Ndaa mo reenano ma ka majji kadi nyami. Bisimilla. Noy? To hawtango Allah ɗo saɗay cam. Sakko ma, Allahu Akbar. Mo ummi yehi Hamal Bude. Huunde nde kam laaranam noy jahaangal am ɗo. O regga, o regga, o wiya kay, ta ummu hannde ɗo, wala sa'a. Sey janngo on mari sa'a. Ya? Mi fasiti. Mandi bo, ta ummi hannde ɗo, a waɗan keɓal ɗuuɗngal. Ɗo kam no ummirta pat, ko nyamaande mi tefan. Ɗo ko mi acci nasaara be ko mi wa'ira moota. Modibbo wi mi woodi sa'a. Law kanko yiɗa sa'a may, no o jogi be ngeme, sey to a wari a hokki mo law, o nyaama ɗo. Na o ɗo reeni sey to a wari, na to a wari ɗo annda ta nyaami becce dey. To a jooɗi be Mal Bude, to a nyaama becce ni, o wiya to dala ɗo wurta, ta nyaami becce kam. To a oyi no o yi'a bana o wurtina dala on. Mo tammori ma ka na a ɓuri ɗum na? Sina an may ma hakkilo man sikay, mo ɗo tammi haa hokka ɗum heɓa ya semna ɗo, ay a ɓuran ɗum. Annabiijo on wi nami, o wi juuɗe dokkooje, be juuɗe jaɓooje ka je toy heedata les, je toy heedata dow. Ni o ƴami sahaabo'en. Sey sahaabo'en wi'a juuɗe je jaɓata on ni heedata les kam. Je hokkata bo na wonan gal dow. Sey o wi to, waato, ko nde dokkoowo ɓuran dokketeeɗo. A wari a itta, a nyaaya, a itta hokka mo o jaɓa. Law kanko on hokkata ma sa'a haa jahaangal. Kanko nde o yiɗa sa'a ma, o ɗo jooɗi. Na kanko o yiɗa sa'a na o sappa ma sa'a law, o sappete sa'a amma sey to a hokki mo law o semna. Sey to a hokki mo taw law o heɓa o yaha luumo. Ha? Ɗo ɗo no ni a heftataako. Wala diskinoowo sey Allah, a wi o riskinte. O tefana ma risku ma. Kanko nde o yiɗa risku maako. No o yiɗa risku maako, haa o tefana ma an on risku ma. Faataanga am. To, ɗon haa deftere kala mo jooɗi wi laaran pat. Kanko on hoore chômeur ka fu. On tawa dum wala, tum wala. To ni ngal laara laara on o wartiri keɓal maako na, tum wala. Ɗo kam. Ɓilla duniya pat Allah hawrana mo. O hokka o risku on mo dewal mo andete, o hokka o risku, o hokka o sa'a. Amma tum wala. Laare laaroowo moy on jawmu millionnaire. Laare ni taw. Laaroowo on ni millionji ɗo va'otiri ko ndey. Soynde ni va'indira kadi, amma na million kam. Amma pat hakkilo yimɓe heftata. Woy o hokkete sa'a debbo ma to a te'an, laara horre mon ɗo. Ɗume horre ton be horre ɓe tagi ma na ko waddi haala horre? Horre mon ɗo yaadi na? A oɗo kam, a yaadi, horre mon yaadi ngam kanko ma, mi tawi on ndiyam, an bo a leddi. Kadi to ndiyam wari toɓi ha leddi nayi, hawri nayi kuuje fuɗan, risku mon yaadan, an ndiyam o leddi. Way. Ha? Malli bo, an a hendu. An ka risku ma hendu, kanko bo o yiite. Hendu wari wifi yiite kana yi. Ha? Wato ɗo bo yaadan. Ha? To, ɗo ɗo, en wata hakkilo ha kuujeji ɗo. O sendini ma be Allah ka sam, yande darngal kanko on Allah ma. Wallahi. Mo a yahata a laara suuɗi ɗum ha maako ɗo, kanko laatata Allah ma yande darngal. Allah tagoowo laatay Allah ma ni, gendeeru bana man, Allah wi to tokku Allah ma on dilla yiite kam, na kuugal bonni. To a yehi a laari, wato to a yerday ko o wi, O limti, o limti, a ummi a wi ɓiral genderu ɓutti am kewe tan mi jaɓay fuu. Be non fu nde an on yehi ɗo, a ɗon nder tikkere Allah balɗe 40. Nde an yehi tawi mo, be a jaɓay man. A ɗon nder tikkere Allah, to a jaɓata julde ma Allah jaɓata 40 jours. Wato julde 200 ka pat Allah tikki dalla yehi ha genderu ma. E to a jaɓi a wi koma. Amma lallay bo, exactement ba o wi ɗo non non de. Kal kal. Wallahi sey a yiwa Islama tawon, a warti a kefero, mulla tan. Sey to a yiwi Islama. To ɗo, en watana ɗum hakkilo ya derɗiraaɓe julɓe. Min ɗo ni ha Ngawlere ɗo ni mi meeɗi waɗugo histoire am feere be laaroowo. Mi ummi mi yehi ha debbo. Mi nani debbo ɗo ha saare modibbojo tedduɗo. Modibbo may bo o daneejo tal. Min bo mi yiɗi debbo daneejo, mi wi accu ndego hakkilay ɓinngel maako feere on gamji ɗi. On ɓe seeri ha mi on mi heɓa raneeɓe min bo. Mi yehi tan sey modibbo go nastini am ha suudu feere, ƴewnini am debbo go. Mi fakat debbo ɗon. Ƴewni am debbo, tawi fu debbojo nayeejo, ɓaleejo kurum. Nde mi laari mo, mi wi, an may on ɓe mbi jawarjo ɗo na? O wi, ee, sey o jali, mi hippi tan. Daga ɗon ni o anndi haala ka yahay. Mi ummi, mi wi modibbo o kam na, o kam, ay, o kam, kay. O kam na o danyan rewɓe jam jooni ha saare ɗo fu. Modibbo go wi, ala, o saalay bo dayugo kam, wato, ala, mbiddi on mi tan, mi kadi mi yiɗi ɓiɗɗo mi manna. To, min kam mi tammino nder ɓikkoyji mooɗon on gamji ɗi ngam on daneejo tal ɗo barka ma. On asema ɗo kam. Mi va'i moto am, mi ɗo mari moto bebe, mi va'i daga ton. Mi selay haa saare laaroowo go. Karab mi wari haa maako, amma na mi wari ngam o laarana mi, mi ɗo yilla mo. To, nde mi wari haa maako pat, hakke ɗo wogga haala laarooɓe go, kanko so dingi saahugo am, sey de mi annda ko o saahanta mi. Ko heɓa siira mi, ko heɓi noy, to babal am fo heɓugo bo na waran. No mi acci mi waran nde gon heɓan de seetani hannde bo haa modibbo ɗo. Mi wari tawi o ɗo laarana goɗɗo. Nde o wi jooɗu modibbo haa min yiida be oɗo ɗo tawon. O reggi apparentiji maako, o jaɓɓiti on man dilli. O ƴewni am mi wari. O wi to a ɗo soppa amin sabbi, amma haa mi holla ma kuugal amin ɗo, mi wi barka ma. Allah waɗu balɗe. A nanna. O reggi, o reggi, o reggi. O wi jotta ɗo haa woyla Ngawlere a ummi. Tiitaaɓe ciɗi jippinanno banan. Ay tiɗi jippinanno banan be, ma na anndi haa woyla on direct. To saare modibbo ɓe dayay ton. Jotta haa woyla Ngawlere on a ummi. Ko yaari ma bo haala debbo. Amma debbo ma a laari mo bo o fottanay ma. Amma to a te'ino mo bo, bako sika lebbi 12 ka ɓuran bana ma en ka fu. Amma tan ni kadi Allah waɗay geɗal. Amma nde a ummi ton bo a volday ko be moy illa nde wari a silmini haa am. Noy modibbo mi fewina mi wi fakat barka ma. Ɗum non non. Mi nomi haa mi mbiyate o kadi Allah reene jotta kam. On heɓan kam hayruji Allah vindanay yam na? Ko bo on faddanay masiiboji Allah vindani yam, mi wi, aɗo heɓa sefene mo, aɗo siru an kam. Jonta ma sawuje o sahata ma ɗo andal de ɗume. Yo mi waɗi siru. Ka jotta ɗo to hakkilo taw famɗi taw wiyata heɓi Allah na? Na min yaadi. Na min o ɗo yetta dalla, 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 dalla haa mi wari haa maako. Yowwa, mi yejjiti. O wi goɗɗo man mo a yaha mum ɗo bo jawmu daraja, daneejo tan. Ko moye ɗo teddina mo. Nden innde maako bo, to a windan innde maako, be ɗiɗi on a windata. Be ɗiɗi. To, non non may bo. Nayi bobbo kam, nayi bobbo kam, na be ɗiɗi on ɗo tokkindiri. Bobbo. To, yowwa, be ɗiɗi on. Ta ɗum ɗo, hakkilo ma famɗi, tawhidi ma famɗi, a heɓay Allah feere kesum na? To ɗo en wata hakkilo be himɓe ɗo. To, ɗo ni mi nuɗɗinay mo ko peetel, mi wi wala. Amma be man fu ɓaawo ɗon. Ɗo to nani ko tawi mo ɓaawo ɗon. No waɗi o yiyay ɗum? Problème manga heɓi mo ɓaawo ɗon. Be ardiiɓe. Wala no ka ba'ay. No waɗi o yiyay ka may ka waran. En fotan kal min be ma fu ko Allah hoddiri ɗo ni huwata. Ko Allah muuyayɗo walaa ko waddata ɗum sam, waate hakkilo be wiigo laara to njeke, to mbulumdi on fiyata, to ɗume pat wurte haala man. Ti alimul gaybi wa shahada. Ni mi mantiri jaati am. Nden an bo a jooɗi haa duniya, a wi'an fu a alimul gaybi wa shahada man. A andi suuɗi ɗum be banguɗum. A yehi, aɗo jooɗi laarana himɓe. A keefeero. Ƴoonu kala mo meeɗi yahugo laara haa ma pat, o arda mo o dilla yiite. O daro o woyna. Kala mo yerdi min ɗo, mi andi suuɗi ɗum meeɗino wargo haa am pat, ware hande kam. Malaa'ika'en mooɓa ɓe, yirr, haa yeeso maako. Ɓirawo arda, ɓe tokka Allah maɓɓe be fo may ɓe dilla tan haa nder yiite. Waate hakkilo. Yahugo ɓe toranama Allah kam ɗo dagi. Tora bo be je dagi. To o janga Alqur'ani o toranama, to tasban o toranama tasbooje bo je Allah yerdi. Na je rawhani way mahma hubin, mahma hubin. Moyna mo. A andama ko ko aɗo wi'a ma. A o tora keeferol je, ginnawol keeferol ɗon feere ma ɗo, ɓe hokkama innde ma ɗo. A acci innde Allah, a ɗo na innde keeferol ginnaaji feere. A innde Allah sokre. Malli bo do'a tan wala kuugal, kuugal wa moodibbo am do'ana mo, ɓaltanama do'a tan. To a laaran goro do'a hokka mo, to noy, o do'anama tan, ɓe ɗon no yaha annabiijo do'ana ɓe. Ɗo dagi. Ɗo ka ɗo dagi. Amma woy laaranam, mi te'an debbo ɗo horre mi yaadina, a kuugal ngalewal on mi huwata ya jaɓa mi, haa nder sana'aji je toy on yaadata be am. Ha? Mi dillan jaangal. A'a, hay, ɗo na, en wata hakkilo. Seeda men be diina men, en annda sam. Amma a julɗo a umma a keefeero. Insha Allahu. To. Nden mana to dara do non laarango ma non non, o tara ma o hawra ma be kedduma. O tendina kedduma ko bo, o wi'a wala, wala, andi ko a waɗi goɗɗo ɗo, daneejo tal o yiɗa haala ma sam. Ha? Jonta ka a waɗi, a naata waɗugo calcul dow rane en kadi. Deydey mo latti daneejo, a vowri be mum ka pat a naati tuumugo ɗum. Ɗo ka to wayni, ayi wayni ɗo o daneejo bo. Tawi feere bo o hakkilay ɗum kanko dey. Ha? Malli bo won mo yiɗama ɓaleejo kurum, jonta ka ɓale en ka pat ay hoolay ɓe kadi. Nanu dey. Malli bo gorko. Malli bo hi mo wala mo a meeɗi waadugo haala na, a jooɗani wala mo a meeɗi waɗugo haala be mum. No ka warata? Na tampata mo waɗno problème be mum kam. To, fakkat min kam. Haa lewru nduyeeru ɗo kam fakkat mi waɗno problème be wayne. Mais ka kanko si a naati tuuma hakke tana je Allah yaafata bo tawama ton fay. Nda a warti a keefeero a tuumi tana. Ehe. To, ka ɗoro ɗo, ko moye wata hakkilo. Ɓe ɗo jooɗi seeda men be diina men tan, buude. Jooɗi seeda ma be diina ma, hefnitina ma. Siiri on, siiri on, goɗɗo ɗon sawtiri ɗi woɓɓe kam. O hoyɗi ma kay ɗo na meere, ɓiya annaboojo sakko to a hoyɗi na meere na. Ɓe wi, to a pewowo ma, koyɗi ma pat pewe. To a yettowo goonga bo, koyɗi ma pat goonga. E himu tawa nan kam, noy haalaaji ma ka ɗo ya kalkal na kam taw. Hakko a yewtata. Ferji ma siiri. Hoore mum naawi ma wiya siiri. Ɗume pat warti siiri tan. Kay ka warti ɗum nyamdu buude tan, ko o mari pat buude on mari. Ko tawi mo pat o dillan haa mal buude. A tawa waato o wara hannde, hannde be haa Ngawndere ɗo. Hannde on mal buude yaaɓi haa ɗo, wallahi. Allah anndi no ɓe famtotirta. Ɓuran to ɓe volwi haa radio, ɓuran bo to ɓe hoosi haut-parleur ɓe tokki kala ligne fu ɓe ɗo. Sa'i tan ɓe matotiri. Amma nda min on waajooɓe, qala Allahu, qala Rasulu ɗo, min wara min waaja haa juulurde, yimɓe pat ɗo tiiti min laara to min hooti haa mberde. Ko mo tokkata, ko mo warata. Amma ɓe yaha ɓe nyuɗa nyuɗugol, ɓe nasta wuro, insha Allahu, dammugal paɗe, haa dammugal maɓɓe paɗe mbiya dammugal juulurde dey. Allah mo a tammata yahan fa a tawa ɗon ton. Ɗo, en wata hakkilo. Moodibbojo feere ɗon, mi nani no taariha maako. Ehe, to min bo Allah reenam be ko tawi mo. Ehe, mi nani taariha maako. Ba ɓe ƴoonata moodibbo wara waaja ɗo. On ɓe ƴembiti mo tamam, o yaha wuro may, o wanna ɓe tafsiru nder suumay. Nden kalaldi buude feere bo ɗo haa kombi juulurde may. Yowwa, to. To wari o jooɗi, to ɓe juuli juura, o jooɗi haa o tafsira ɗo. Qalilan kon kombi maako. O sakkina gite haa dammugal buude ɓiran paɗe on ɓe ɗon jeerotiri rena, par tour tour, wato par rang, par rang on. Haa o nasta, to vurtin bo mi nasta. Ko yeɗo rena haa yiida be buude ɗo, ɓuri je ɗo jooɗi nana tafsiru maako ɗo soyi soyi. Ɗum ɗo naawa moodibbo go. Laari haa babal buude, haa dow defte man tema. Nde o nangi babal may ka balɗe ɗiɗi tati ka pat o ɗon dow maaka. Kanko bo, wato, o waari ɗum be mone kadi. Be mone. To, buude waɗi ni, buude kaja, buude kaja. Wooɗi, nde ɗum he'i mal buude na? Yande may, moodibbo wari jooɗi. Wari ɓe maɓɓiti Alqur'aani, ɓe taari ɗum. Shikenan ɓiirawa moodibbo jooɗi, laa waɗi gite ni, waɗi ni, ɓiirawa hoosi Alqur'aani ndi jogino kam. Seeki, ɓiirawa hoosi, fiɗi goɗɗo, lori, hoosi wonde. Fiɗi, sawti, sawti, nange ɓiirawa. Ɓe nangi moodibbo ngatan, latan. Era mbaɗu, ɓe ñetti ɗum ɓoggi. Warti ɓe jo'in ɗum, mo waddanta mo nyamdu ma sey be dabare. Sinaa no o sarran ɗum, ɓe ɗo ñetti ɗum ɓoggi. Balɗe e balɗe ɓe ɗo habda, ko ko sanji. Mal buude ka ɗo yiida be himɓe tan. Naane ma tafsiru ɗon na ma qalila no yehi no ha tafsiru, sakko so ka tafsiru may wala ma nde woore. Ha dammugal maako kam haba. Nden haa suumay lutti nyalɗe seɗɗa, si kay ko 10, daga aran suumay, daga nyalɗe aran suumay on ɓe mbaadi ka. Haa suumay lutti nyalɗe seɗɗa, sey o wiyata ka ayya. Min ka noyi moodibbo tafsiranno haa ɗo ɗo mi waylinango daande maako bo, ɗo ka jam bo, nana o annda kam. Moodibbo ka sawti, ayya, na mi annda, mi annda. Ka en yiide yonki. En yiide yonki. Wadde yiite haa feho. Ɓe waddi ƴulɓe haa feho. Ɓe dilli haa babal ɓe tiggi, haa babal ɓe tiggi moodibbo. O yo, o waati lekki maako haa ƴulɓe haa feho go. Wadde mbeɗu, wadde mbeɗu, o wifi, o wifi ni. Ɓe dilli e fii moodibbo, sey simtiri wartiri tan. Ko mi waɗi on, on haɓɓi yam? Kay moodibbo na huunde bonni. Huunde ka bonni no. Allahu akbar. Bare fisti moodibbo, ɓanndu pat bone. Ana. Lutti nyalɗe seɗɗa, jotta ka dama tafsiru sali, e moftane moodibbo deydey ko hootira saare. Ɓe waɗi cotisation maɓɓe, ɓe moftani moodibbo hooti. Ɗo mi ɗo mari qittawol may. Yowwa. To. Kadi ɓeeɗo ɗo, bana Seyɗan goɗɗo wi'ata mi ɓuri sembe maɓɓe, sey wi'a Allah reenan be maɓɓe. Tan, mal buude, sey a wi'a Allah reenan be mum tan, amma wi'a min mi ɓuri sembe buude, a fewan nde. Wane ma, heddi nangirta ma haji a annda sam. Yimɓe feere ɓe ummidi, ɓe julnidi fuu, sey ɓe hawti ɓe dilli Sarusi, soobiraaɓe ɗiɗo. Ɓe dilli Sarusi, oya ka yehi nasti na'i ɗo dura tan, ɗo dura nanga. To, oya bo yehi sukani mal buude. Nde ɗum waɗi duuɓi, sey oya mo ɗon no dura go wartiri be tokkere mum. Duuɓi 10 o ɗo dura. O ɗo siga, o wartiri be tokkere maako. Oya bo ɓiirawa ɗum warti be sukaaɓe mum. Buude on kañum bo kattaaɗo. Nden oya go dimbi dimba o wi'a mo waɗu kaza ɗo na mal buude na. Mal buude bo huunde salora ɗum na walle kaza na mal buude on na. Mo ɓe yaadi no Sarusi ka wi'i riski wartiri tokkere na'i mum. Oya bo nde ɗum he'i mo, ɓe ummi ɓe ɗo dilla ɓanngal na ko do'a na, sey mo riskiri no na'i go, seli haa mema ndiyam. Rongi ni ɓiirawa du pallaandi je hoore boɗeejum, sey ɗo wup nangi hoore jakari tan. Sey baaba ka ɗo yigga foɓre. Ko waɗa tawa wattaako. Pallaandi o jogi ndan. Yirla, noye waay, waren dilla de. Wallahi, useni war yidam. War yidam. Shikenan. Oɗo go wari, aha, kadi a yeccata goɗɗo law ɗo na jambete na? Hey, yoofu mo. Yo, sey pallaandi wuro dilli o, o nanga hoore ma, o ɗo laara. O nanga hoore ma, o ɗo laara. To, a'a, na non. O wi sey to a hokki yam na'i 10 kat. To a hokkay, an be pallaandi ndi haa laahira. A yecca bo mi soodi on na'i 10. O wi, "Wallahi mi hokki, Allah mi hokki." Amma to a yecci ndaa no ka wari, Allah hollaade ndi loran. An ka yecca mi soodi na'i ma on hama. Mi falta ɗum yaha mi siga babal feere. To a wi'a hokkata bo ndi loran. Wallahi mi hokki. Sey yoofu mo kadi. Nden nde pallandi lutti yoofugo. O kalfi na'i 10. O darnani o ɗo. Jango kam siru haala wiigo na buude na waɗu nini. Siru. To, ɗo kuuɗe maɓɓe mi yetta toon, ɓe daayi masin dey haa halkugo himɓe dey. Sey a molta on Allah reene be maɓɓe tan. To, ɗo bo, goɗɗo dingi bankugo buudeejo, dingi bankugo buudeejo, o wi min kam, na banko mawɗo juka, min kam buude wala geɗal haa am. Min kam buude wala geɗal haa am. Buude, wi'a sina ɓe wala hakkilo ma buude buudata, ni o wiyata. Nde o anndaa haala maɓɓe. To, shikenan. Sey jotta ɗo layha waɗi. Sey oɗo je wiya no buude nyaamata ɗum go, yehi soodi mbaala. Njawdiri. Wari haɓɓi haa layha. Sey mal buudeejo wari tan. Ndaa mo ɗo jooɗi hokka ndi geene. Sey mal buudeejo, na a soodi layhaari na? Mi heɓi layhaari. Na ndi ka ndi boondi na? Ndi mboondi. A, ndi ka deydey. Sey mal buude go wiyata mbaala, Malam Amadou, mbaala nooti. Jotta ka, Malam Amadou, mbaala nooti. Jotta ka non warti mbaala fayna, o wi accidam be maako. Na o wi o yehi o soodi a woy haa o layha na? An ka accidam be maako, insha Allahu, min ngiida, to min on o layhata kam. Amma ɗo ka o anda on Mal Amadou am. An on goɗɗo soodi ɗum wi layhan ka Mal Amadou. Mal Amadou wi'a ka accidam be maako. Wallahi mi tuubi. Min kam mi saahi ma mbaala may. Wallahi mi tuubani Allah. O do'i haa yeeso njawdiri ka, o ɗo tuuba. O wi o ɗo wara fista njawdiri dilla. O ɗo ka wara fista njawdiri dilli tan huunde. Jango bo a meeta wiigo min buude buudata, moltu tan Allah reenan be sarru maɓɓe. Aha, ni tan. To do ni kadi. Yo e non non. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi, atani Jibril alayhi salatu wa salam. Jibril a warani yam. Yowwa, fa bassarani, o wari o seeni yam, o waɗi yam albisir. Annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. O wari o wi, ya an Muhammadu, nder ummaatoore ma albisir, nder ummaatoore ma ko moy maayi, o hawtanay Allah, to o naatan aljanna tan. Mo maayi hawtanay Allah pat o naatan aljanna. To na yi soyde hawtango Allah yaran men ha aljanna. Yowwa. To tata en jaɓa haala ɗabi'a buudeeku ka sam. Tefana ma risku ma, tefana ma jahangal ma ɗo, sa'a ɗon na, a'a debbo ɗo, a'a ni, a'a. Toru Allah maɓɓutu tan. A naafa a tora, a janga Alqur'ani a tora. A foti bo a yaha modibbo a wi'a, waɗanam du'a. Panni a waɗan, Allah maɓɓutu tan. Amma tefugol ɗume on laatata risku ma, ɗume on laatata risku ma. A tammi himɓe riskuɓe miliyardi ɗo ɓe buude on yetti ɓe ko laatata risku maɓɓe waɗi ɓe riskina. To. E non non, haa ɗo fahinta. At-tahziru min ar-riya, ko rentinta men haa jotta ɗo haala riya. Wa huwa naw'ani, riya ɗon qualité ɗiɗi. Qasdu gayrillahi ma'allahi bil ibadati. Go'o. Waato, haa noone ɗiɗi ɗo, waato ko o nufi haa o ɗo walla diina ɗo na ngam Allah. Ko o ɗo waaja, ko o ɗo jangna, ko o ɗo janga, ko bo ɗo lismi juulurde tum, na nda kuugal Allah kam, amma na ngam Allah. To, ɗo, ɗum riya go'o man on ɗo. Bangingo dewal na ngam Allah. Ase woodi ko o nufi be may, ko haa o heɓa debbo, ko haa ɓe yerda o ɓe hokka mo njawdi, ko bo heɓa ɓe mana mo ni. Kanjum waɗi hokki mo tiiɗal ɗo. Kanjum renforci mo. To ɗo, waato riya arande ha. To Allah jaɓata dewal may. Wa qasdu gayrillahi faqat bil ibadati. Yawwa, dow ni, be nufugo ko luuti Allah haa dewal. Wangina kulol Allah, amma na Allah may bo o hulata. To o fewi ko watta feere. Ase je waɗa no haa babal kanko haa ɓe mana mo on. To, faman kana yarju liqa'a rabbihi. Ko moye jon o ɗo laatini o ɗo tammi fottugo maako be Allah. Allah ɗo en fottan, to en fottiran dow hayru, to en fottiran dow sarru, Allah reenu en. Be fottugo be Allah dow sarru kam. Mo fotti be Allah dow sarru, o heɓata yiigo Allah man. Sey malaa'ika nyangada tan o yi'ata. Jotta mo lamɗo to muyi nangan goɗɗo, koyɓe hukuma ɗo, a yi'a mo nangi ma nana, sey nangooɓe tan an ka a yi'ata. Sey nangooɓe tan. To, e to laatake kugal wooɗi bo na on ferwida, on ferwida ko journaliste andata ko on yewti. Aha, to ɗo wona kugal ɗo wooɗi, to no enen be Allah ɗo, en hootanan mo. Amma mo hootini mo dow kugal lamngal, waato o yiidan be Allah ɓe yewtida. O yi'a Allah, o ɗo laara Allah gite be gite ɓe yewtida. Ɗo ka hootol maako haa Allah wooɗi. Mo hootol may wooɗay bo Allah ka o yi'ata ɗum, sey nyangadaaji tan o yi'ata. Kanji tan o wondi be malaa'ika'en nyangada man. To kadi ɗon ni. Amma mo ɗon tammini maayan fotta be Allah kam, falya'mal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahadan. Taata o hawta ko ɗume haa rewgo Allah maako ɗo sam, ko ɗume. A rewgo Allah ko ɗo rewa ngam Allah man simple. Ta o rewa ngam ɓe yerda mo, ɓe hokka mo budurwa, ko bo ɓe hokka mo kuugal, ko bo ɓe halfitina mo laawol njawdi, ko bo heɓa ɓe mana mo. A'a, o ɗo rewa Allah ngam o fotta be Allah dow hayru. O fotta be Allah dow yerduye. Allah ɗo yerdi mo ɓe fotta. Ɗo ɗon watta o ɗo rewa Allah. Yowwa, dow ni kadi. Yo e non non bo, wa qala ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi, "Allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una." Ni haa suurawol Ara'i ɗo Jawmiraawo wi, "Allazina", ɓen, hum, kamɓe woni, yura'una, ɓe ɗo holla ko moye dewal maɓɓe. Ko waali naafugo ma sey vurta yewta. Gite mi yoori janngi Alqur'aani sosai saka jemma ma, waato to weeti sey yewta. Ehe. Noy wayne a ɗon gonga ɗo kam? Wallahi Alqur'aani on min ɗon no jannga ni, mi ummi law. Mi woggi Alqur'aani ni sosai. Heɓa ɓe nana. Wile, min kam gite am yoori tan. Gite am yoori jemma, heɓay ɗaanugo on tan. Sey to a yecci ko a huwata na heɓa ɓe nana a dewoowo. To a reway. Mo a yecci ma non kadi, Allah wi'ata, ya taw mo a yeccinogo ko hokkete mbarjaari hannde. Yande darngal dey. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillahi. Yande nde nafsu pat nafata nafsu. Goɗɗo pat fotay nafugo goɗɗo. Waato fii pat hettiri haa Allah. On law Allah wi'a yahu haa mo a hollanno kuuɗe maaɗa, ko bo mo a yeccanno dewe maaɗa ɗo a yaha tefa mbarjaari ma haa maako. Ta anndi a tawrata o ma ko moye kamum on habdata. Li kulli imri'in sha'nun yughnihi. Kala neɗɗo fu affaire mum he'an ɗum yande darngal. Na duniya moye fu jooɗa ɗo nyo'a wayde ɗo goɗɗo meere. E an may bo, nde a nyo'i mo, an na tullan mo goɗɗo meere kam. An mo nyo'i mo ɗo. To, en warta hakkilo. E non non, haa suurawol Kahfi on aaya man. Wa qala ta'ala, "Allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una." To ɗo ka haa ɗumani. A tawan bo himɓe riya go, wa yamna'una al-ma'una bo, ɓe haɗan kuutinirɗum bo. O ɗo mari a keddu maako, a yiɗi sagdere, o hokkata, malli gasirgal, o hokkata, malli puspus, o ɗo mari, o hokkata. Ko o ɗo mari moto, laru moto ummi, a ƴama mo o hokkata, malli o ɗo mari mota. A debbo luwe nangi ɗum, dayugo salori ɓe waali ɓe ɗaanay. Ay keddu am hokkam le mota maɗa ɗo usini, yara yimɓe saare am wofita, o hokkata. Laru ko tawi ma, ɓe ƴamtotira, useni ha fattude ɗo kam. Ha moye en heɓata hunde kazaare, ɓe wi'a wayne woodi. Sey annduɓe mo wi'a way, wayne on mari. O kana fotan ɓe ɗum wala fu. Wayne on mari kam. To, ɗo ɗo ɗum masiibo. To, dow banni kadi. Annduɓe mo wi'a wayne on mari kana fotan ɓe ɗum wala, to masiibo ka waɗi. A mara hunde ni yimɓe pat itta tammunde maare, to gondal halli. Yowwa. Ɓe mbi mo, sina to keddu ma yerdi ma naatata aljanna. Allahu akbar. Na kila keddu dey. Allah keddiraaɓe pat, Allah ƴaman ɓe yande darngal. To kuuɗe ma wooɗi, a wari haa a naata aljanna. Min anndaa sarru maako illa khayru maako. Ɓe pat hunduko yaada gootel dey. Amma to gooto wi, "A'a, min kam, amin ngondi ɗo, ndaa ko o ɗo waɗa min. Min barmi bo o accay." To ko nanndi be maajum, to kam mbi aljanna kam kadi, wallahu a'lam, sey Allah kam. To dow ni. Wa qala ta'ala mukhbiran anil munafiqina. Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wolwi haa ko laarani haala naafiki'en. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Ni Jawmiraawo tindiniri naafiki'en. Yura'una an-nasa, Jawmiraawo wi ɓe ɗo holla yimɓe dewe maɓɓe. Ban on nyamnoowo njawdi muuɗum haa gite yimɓe, ko bo haa yimɓe annda ɗum, yimɓe yi'a ɗum. Hokkan ka, amma sey nder yimɓe. Heɓa ɓe laara wayne, hokki wayne. To, ɗo, o kam walaa ko o mari haa Allah, o asni njawdi maako, yiite bo ɗo reena mo. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Ɗon haa suura on Nisa. Nyamnoowo njawdi mum ngam yimɓe yi'a. O kam yangada Allah ɗo reeni ɗum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Al yasiru min ar-riya shirku." Wato riya peetel ma ɗum keferaaku. Riya peetetel ni kuungel ma yottay haaje. Kanjum fu ɗum keferaaku, sakko to haala manga on kam. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, "Iyyakum was-shirka, iyyakum was-shirka al-asghara." Qalu, "Wa ma shirka al-asgharu ya Rasulallah?" Qala, "Ar-riya'u." Yaqulu Allahu ta'ala, o wi, mi rentin on be keferaaku pamaru. Mi rentin on be keferaaku pamaru. Ɓe wi keferaaku ngu latti keferaaku pamaru, ya Nulaaɗo Allah am? O wi wato riya. Wa ma shirku asgharu? Qala ar-riya. Ɓe ƴamo keferaaku pamaru, o wi riya. To, e non non. Yaqulu Allahu ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋiiɗo o ɗo wi'a haa aaya feere bo, "Yawma yujazil ibadi bi a'malihim, azhabu ila allazina kuntum tura'unahum bi a'malikum." Ni Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi. To, fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza'an. Wato, Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi, yande nde jeyaaɓe, yandere nde jeyaaɓe warjete kuuɗe muɗum wi'ete yande darngal. Jawmiraawo wi, "Azhabu, dille, ila allazina, har ɓen, kuntum, ɓe on laatino, tura'unahum, on ɗon no holla ɓe, bi a'malikum, dewe mooɗon ɗo, fi dunya, haa duniya ɗo, fanzuru, laare, hal tajiduna indahum jaza'an, ko nde go on tawan mbarjaari kuuɗe mooɗon haa maɓɓe, haa am ka walaa. Min ka sey tikkere tan woni haa am. Yahi haa ɓe on hollanno kuuɗe maɓɓe, heɓa ɓe mana mon go, ko on heɓan mbarjaari haa kuuɗe mooɗon. Ta tawata ko gooto, to anndi a tawrata ko gooto. Ndaa moftirde moftata haa Makka ɗo ni. Allah to a fotti be goɗɗo, ko a wi mo jotta kay loren fotto haa babal kaza, ko bo reena haa on sendiri on ɗo senderde. Sakko ma moftirde yande darngal, arande en be ragare en pat hawri. Ginnaaji ɓe, Allah wiyama yahu haa ɓe a hollanno kuuɗe maaɗa. Nde go a tawan mbarjaari ma haa maɓɓe. A'a. Ko a wi goɗɗo haa Makka ɗo ni, to a wi goɗɗo, "Ay, mema ndiyam mi wara." To a vurti on sendiri. Bako a lora, julurde heewi, a fotay yottugo haa babal a ummino, law a dilli yahugo mema ndiyam ɗo. Julurde heewi ndel, saka daldal may ma, ɗo dakkere a heɓirta daldal haa yaasi julurde may ma. A ɗon no wondi be goɗɗo, on ɗon no heddi, on ɗon no yewta, on keɓtotiri ko bo noy. Haa o haa a mema ndiyam a lora le. Ɗo ma, ɗo to werde mon gootel ma sey werde. Feere ma ko werde mon gootel wa yaake hootugo mon feere feere. Yaake o warti a ɗaani. Ko bo yaake On senndini on ɗo sam, sakko ma moɓre darngal. To, e non non, wa qala sallallahu alayhi wa sallam, man samma'a samma'a Allahu bihi, wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Ni, Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi'o, ko moye tefi naneego, Allah waɗan o nane man. Ɓe nanan mo may. Wa man yura'i, ko moye tefi hollugo himɓe dewe mum, yura'i Allahu bihi, Allah hollan ɓe dewe maako may. Amma mbarjaari may haaɗi haa ɗon. To o yiɗi maneego ma, Allah waɗa ɓe mana mo may. Haala man timmi on ɗo. To o yiɗi yi'eego bo, Allah waɗan ɓe yi'a mo may haa kuuɗe maako may. Amma haala man timmi haa ɗo. Banda laahira kam. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Buhari be Muslim filli hadiisi ɗo haa Tirmidhi. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi'o, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi, ana agna sirka, ana agna suraka'i ani sirki. To, Allah ɓaŋgiiɗo o wi kanko man on ɓuri jaynitaago haa mo o hawtata ɗum be muuɗum. Jotta lamɗo wuro men ɗo ni a wi'a ndaa ɗo misali ma mi hawti ma be lamɗo, o yaha on senda. A foti wiigo non. Ndaa ɗo mi hawri ma be lamɗo, o yaha on senda lamɗo wuro ɗo. Law Allah on a wi'ata a waɗi wakkere ma goɗɗo laara, annda a waɗi. Wakkere bo way a waɗi ngam Allah. Na hawti Allah be goɗɗo man haa dow kuugal may, na Allah wi'a to mi accani mo. Min on ɓuri jaynitugo dow maako. Mo a hawti am be muuɗum ɗo, mi accani mo yawa maako. Allah ma, lamɗo wuro ma a fota a hawta mo be goɗɗo haa huunde, ɓe yaha ɓe senda kam, wane ma. Sakko Allah. A waɗi goɗɗo laara, Allah bo hokka ma mbarjaari. Lallay, sannu feriyam. Man amila amalan asraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa sirkahu. Ni Allah ɓaŋgiiɗo wi, ko moye hawti yam haa kuugal muuɗum be tagdi am, mi ɗo accana tagdi may kuugal may. Kam mi naatay, mi ɓuri sembe maako. Haa o wi'a o hawti am be maako. Yo, e non non, haa ɗo fahinta. Qala Allahu ta'ala, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi, hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Ndene dow wakkati joyi be wakkati saka-saka. Ndare har diina Allah ɗo, qanitina on rewooɓe. On ndara boɗɗum haa diina Allah, on latta on rewooɓe. Kadi salatul wusta ɗo, Allah wi reene wakkatiiji joyi be wakkati saka-saka bo. Reene wakkati joyi ɗon ayna be wakkatiije saka-saka. Wakkati saka-saka ɗo, moodiɓɓe luuri, woɓɓe wi'a subaha, woɓɓe wi'a juura, woɓɓe wi'a kay esa'i, a'a, asiri, wakkati hakke daraja may ɗuuɗi ɗo. Wakkati saka-saka ɗo, haa wakkati joyi ɗo, wakkati toye wi'ete wakkati saka-saka? Reene wakkati pat be wakkati saka-saka. To, bana no Jawmiraawo wi'iri Jibril alayhi salatu wassalam, wal malaikati war ruhu. Jawmiraawo wi malaa'ika'en ɗo jippa haa be ruuhu fuu. Moy ruuhu? Jibril alayhi salatu wassalam. Malaa'ika'en ɗo jippa ka, kanko fuu nde o malaa'ika ka na haala timmino na, hakke daraja maako feere. Sey Allah wi be Jibrila fuu, waato be ruuhu. To non non ɗo go bo, ayne wakkati joyi be wakkati saka-saka. Amma wakkati may suuɗaama, anndaa je toy on saka-saka ɗo. Moodiɓɓe ko moye be no wi'ata, ɓe waɗi tawili dow may haa recherche, ɓe waɗi recherche haa man, ɓe heɓtay wakkati toy saka-saka. Allah wanginay, to goɗɗo wi'a ɗo on fakat ni fewre. Allah wanginay. E ko waɗi o wanginay bo, ngam en tiiɗa haa joyi may fuu, na yahan hawta be je saka-saka je ɓe yukkini man ɗo, be wakkati je saka-saka ɗo. To a ɗo tiiƴa wakkati 5 na a hawti be je caka caka may fu nde woore. Yowwa, dow ni kadi. To, e non non. Haa ɗo fahimta. Wa qala ta'ala, fa khalafa min ba'di khalfun ada'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taba wa amana wa amila salihan. Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi, fa khalafa min ba'dihim. Waato luutano woɓɓe tammi luutugo min ba'dihim haa ɓaawo ɓeeɗo ɗo. Khalfun luutano, ada'u salata yeebooɓe wakkati. Yeebooɓe wakkati tammi warugo ɓaawo ɓeeɗo. Nden to ɓe yeebi go, wattaba'u shahawati, ɓe tokkitina suunooji maɓɓe tan. Affaire-ji maɓɓe ɓe tokkinta. Wa sawfa yalqawna ghayyan, ɓe kam, ɓe tammi fotugo haa yiite wi'eteenge ngayyu. Illa man taba, sey ni mo tuubi. Wa amana, nuɗɗini, wa amila salihan, ɗo huwi kuugal laaɓngal. Taa jaɓu sana'a ma sallina wakkati. Taa jaɓu soferku ma sallina ma wakkati. Kilando a takan, a takan. Taa jaɓu an ka ɗo ada yimɓe tan wakkati sala. Kala kuugal ngal a salliniri wakkati pat ngal ɗon naala ma. Nden Allah bo tikkana ma. Jawmiraawo wi'a o suɓi kuugal maako dow umroore am. Accu mi itta deenal am dow maagal, be baraka am haa dow maagal, kadi mi yi'a no ngal nafirta mo. Ya warta a ɗo haɓa haa a heɓa go, warta a ɗo haɓa haa a hisa. A hisira dakke feere ma a hisata. A heɓa haa a wuura, ɓe loppi ma laɓi kam. Na yi ngurdam bonni. Malli a do'i a yewi, ɓe hoosi ɓe ɓili kosungal go. Na ngurdam bonni. To a ayni wakkati 5 masiibo pat tawata ma Allah. A tammi wakkati 5 ka je laahira tan na? Allah wo'ina saani duniya ma pat, lora wo'inna ma laahira. Ta tamma wakkati 5 ka je laahira tan. Ɓe ɗo juula a tawataake. A dawmo sana'a, ko irin sana'a toy. To a yiɗi Allah barkiɗina ɗum, reenu julde ma. A chauffeur car, noy juulata na chauffeur kay, sey to yeeya wuro kaza. Waato wakkati may to yiɗi reena ma an kam, a darata en l'air ɗo. Sey l'air ma, je a waɗani hoore ma. Ha? An feere ma on a sallini wakkati ma, noy kiita ma haa Allah sakko ummaatoore je a sardi. Pat a waɗi ɓe sallini wakkati. Kala gooto fu mo anndi kiita ka Allah hiitata ma haa nder ɓe a sardi ɗo. Ha? Hakkunde Duwala be Yahunde ɗo. Waato, chauffeur-jo ɗon, kanko o anndaa ɗo. To yotti haa, to ummi Duwala faandi Yahunde, kilomètre 19, juulurde ɗon ton, juulurde Jumɓaare. Chauffeur en julɓe laayooɓe Duwala Yahunde pat, naane ka sey gooto tan, woyna haa ɓe ɗuuɗi haa moota may ka haa ɓe corok. To mi dari ɓe accataa kam. An niɓira ngedda Allah a yiɗaa diina man tan. Koy foti wiigo ma? Amma chauffeur-jo ɗo kanko ka to o yotti ton ni o dari. O dara. Il va prier, hein? Oui. Koma. Merde, feere siiɓa, siiɓa. Ko ko e watta mo? O wi'a julɓe, to on julɓe nder moota, jama'aare juppe en juula. Amma majorité pat a tawa ɗum haa ɓe. Ɓe jippa ɓe yaha ɓe juula. Ɓe wara ɓe naata kar, walaa mo kaaɗo maarata, walaa mo morlata daande ndir sey, walaa ko ɗume haala man sey. A hokki farilla wakkati ma. Amma ɓurna chauffeur-ji Duwala Yahunde, kay darataako haa ɓe ɗuuɗi. Way, ɓe jaɓan mana? Ira ngedda Allah. Way ɓe jaɓata. Anni jaɓata. Aha. Taa jaɓu waato sallingo wakkati an be hoore ma ma tawon sakko dalila sana'a ma waato sallina wakkati julɓe. Wallahi a timmidan be kuugal may très mal. Très mal. Kuugal may timmiran annda walla. Daruɓe juula a dara a juula an fu en l'air. Rotta tawon. Ha? Sey mi defa tawon, sey mi rotta tawon. Wakkati saali bo de nde a habbiri ɗo, ɗume a jangata na alhamdulillah o yeccu jangugo alhamdu ɗum farilla na ko sunna na ko giɗa ɗum. Wallahi to a wi a annda ni a ɗo huwa ko a annda Allah bo jaɓata. Laɓɗum tal. To a jangi alhamdu kam, no a watta ɓaawo ɗon? Yewa suurawol du. Nani moodiɓɓe ma mbi'a yewa suurawol o to, yewgo suurawol may kam, ɗum farilla na ko ɗum sunna na ko ɗum giɗa ɗum. To a wi a annda ni a ɗo huwa ko a annda, Allah jaɓata. Sey a tefa anndugo may a faama. E to suurawol je ɓaawo alhamdu go bo a janngi timmi bo, ko a watta? Nanga koppi. Non non wiyata na? Non non mallum'en wi. Nanga koppi. To, bisimilla. Nango koppi may noy valeur mum? Ɗum farilla na ko ɗum sunna na ko ɗum jiɗaaɗum? Ɗum kam mi anndaa. Ɗum nanga tan. Aha. A huwi ko a anndaa, wallahi Allah jaɓataa. Sey a annda ɗum doole ma. To a yiɗi a maaya a tawta julde may. To a yiɗi bo kayre go bo nde do'ana ma hayru be baraka. Law to a nangi koppi na a ɓaŋta na, o ɓaŋtugo ɗo nder to yoni kanjum fu be valeur mum, be innde mum. Yoftugo koppi lora ɓaŋta dara ɗo, ɗum ɗume? To a ɗo juula ngam Allah kam a anndan, to a ɗo juula ngam himɓe yi'a no.